The government has flagged off the Science Express Climate Action Special Train from Delhi to sensitize the masses, especially children and the youth, about the issue of climate change. Exhibits on the 16-coach air-conditioned train would cover specific topics like adaptation, mitigation, India's action on mitigation, international climate change negotiations, nature conservation, innovations in India, science lab, biotechnology applications and others. The train will run till 7 May 2016, and during the course of these 8 months, it would stop at 64 locations across India, covering over 19,500 kilometers. At every location, the Climate Action Special would be open to visitors from morning till evening. हमारी INDCs का भी दुनिया भर में स्वागत इसलिए हुआ कि भारत जितना कर सकता है कर रहा है, और मुझे अभी बताया गया कि दुनिया में जब ये बताया गया कि इस तरह की ट्रेन जा रही है, तो जनता के जलवायु परिवर्तन पर शिक्षा का इतना बड़ा प्रयास दुनिया में कहीं नहीं हुआ है जो भारत कर रहा है. So it is the world's first mass education program on wheels through exhibition. और इस बार ये 19,000 किलोमीटर जाएगी, 20 राज्यों में जाएगी, 62 स्टेशंस पर जाएगी, और कम से कम 62 लाख छात्र और नागरिक इसको देखेंगे, यह हमारी उम्मीद है. That's a big target. Over 190 countries would meet in Paris in December under the United Nations Framework Convention on Climate Change to strike a global climate deal aimed at controlling global carbon emissions for tackling global warming. हम सोलर एनर्जी 1 लाख मेगावाट जनरेट करेंगे, 70,000 मेगावाट विंड एनर्जी जनरेट करेंगे. एनर्जी एफिशिएंसी से कम 35-40% अशोक जी सेविंग करेंगे. हम कोयले को क्लीन कोल टेक्नोलॉजी में परिवर्तित करके बिजली का निर्माण करेंगे. ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में हम बड़े मात्रा में क्लीन ट्रांसपोर्टेशन लाएंगे, और इसमें सभी लोगों को योगदान देने की जरूरत है. नहीं तो जैसे मैंने कहा, विश्व में एक दूसरे के पास हम उंगली दिखाएंगे. हम देश में भी कह सकते हैं कि पर्यावरण मेरे प्रकाश जावड़ेकर जी, जो भी कुछ कठिनाई है उसका जवाब देंगे. तो ये सवाल कभी हल नहीं हो सकता. हर मंत्रालय को पर्यावरण की रक्षा करने के लिए कदम उठाने की जरूरत है. Powered by NNIS.